saling belajar tentang sugar glider. Jika sahabat ada tambahan tulis saja di kolom komentar. Video kali ini kita akan membahas kenapa sugar glider berbunyi aneh. Sugar glider mempunyai suara yang khas yang biasa disebut crabbing. Nanti kita berikan contoh video sugar glider crabbing. Jadi tonton terus video ini sampai selesai. Pertama, sugar glider berbunyi atau crabbing ketika merasa terancam. Kedua, sugar glider berbunyi atau crabbing ketika dia merasa kaget. Ketiga, sugar glider berbunyi atau crabbing ketika dia merasa takut atau trauma akan sesuatu. Berikut adalah video sugar glider sedang crabbing. Ketika sugar glider peliharaan Anda berbunyi atau crabbing, jangan khawatir, karena itu hal yang wajar dan normal. Yang terpenting adalah luangkan waktu setiap hari untuk handle atau bermain dengan sugar glider Anda, agar saling mengenal dan sugar glider lebih bonding kepada pemiliknya. Jangan khawatir jika sugar glider Anda crabbing karena itu hal wajar dan normal. Tapi waspadai juga jika sugar glider crabbing disertai strike atau gigit, karena tiap sugar glider berbeda karakter.